Global citizens and audience, please note this for free, that it is too late to cry when the head is already cut off. Anywhere you dey, I go dey there. I love it. Guys, tell me it's not true. This allegation of Davido's pastor, Tobi, disgwangwaring a Nigerian international footballer's wife. If you think I go leave you, God forbid, yeah. If you leave me, die. Greetings, my people. Welcome once again to another story for town. Unbelievable, but I will say that yes, until Nigerian government do what is right, things like this will continue, not because. It is allegedly said that a Nigerian footballer who goes by the name Kayode Olarewaju, na im picture una dey see for here so, that the three children he has been believing that he had with his wife when he go dey do lovey-lovey with, no be him get am. DNA test carried out, DNA result is out. And allegedly, dem say, dem no say o, no be me talk am, na wetin we see for post. Say no be him get pikin. My people, I say make una dey fear my gender. I am a woman and I know what we can do. They further even said that the three children belongs to her pastor, where she dey worship or where she wants worship. I don't bloody care. But the bottom line be say na pastor get the three children. Touch not my anointed and do my prophets no harm. Prophets now wey dem dey see me touch not and do no harm, come dey do people wives harm this time around o. Me wey dey talk for here, eh? Pastors don do me shenge banza barawo that I despise them with everything within me. Pastor look at my face for money wey dey owe me when I go demand for. After donkey months, you understand? He tell me say I go kpai. He point am to my face say I go kpai. It wasn't that easy o, but at the end of the day, he pay me all my money. He no pay remain 10 kobo because I drag am like say tomorrow no dey. I embarrassed him. So, my people, this my gender. I don't just understand when you guys know that you don't want to settle down. Marriage no be by force now. Instead of you to bring shame and reproach to your family members and friends, why don't you just dey do vuaga dey go without saying that you want to do I do? Yes, we know that some African parents, they can pressurize for the whole world, eh? Make their pikin go marry. You don due for marriage o. My daughter, go and marry o. My son, look at your friend, he don get five children. The guy go just dey turn red like baba chair. Even the babe too wey no wan marry go dey post their parents. I've not seen a good suitor. But this our African parents, they no dey gree gree o. No be all of them sha. Some go drag these children like this that at the end of the day, they will now go and marry who they don't love. Let's not forget that the Bible made us to understand that a man will leave his parents and cleave to a wife, and two of them shall become one. Yes. And na so e suppose to be. Bible no tell us say a man go leave him parents, come go marry woman, then the woman go come dey waka jugbe dey go wire for outside. Bible no talk so. My people, cheat na cheat. If wetin no good no talk, make mouth no talk am. E just too alarming, and the news everywhere now, e don too much for obodo Naija. I dey talk say federal government, I beg una now. It will not take you guys anything to put it as law, make DNA compulsory immediately after childbirth. Not when dem carry dem say dem dey go house o. Immediately dem born the pikin, get the man saliva and do the needful. We no go dey hear stories that touches the heart. In little or no time, result will be out. Than a man go love a child, nurture the child, dey believe say pikin wey dey the woman belle, na im get am. The pikin go come come again, dey call am daddy, daddy. They go dey grow together, dey fight together, dey play together, starve together, eat together, smile together, do all things together against all odds. Then at the long run, the man go find out say no be him get the pikin. E no good for ear now. Even the children sef, una even dey think of the pains those children will meet in the near future by the time dem don grow up, wey people go take dey curse them, the emotional trauma, their imbalance mental health. People no dey think about all these things. Women go just dey wire anyhow, carry belle wey no be man own, come still dey sleep with the man. Dem say na woman know pikin papa, and that is God's honest truth. It's just too pathetic. This should stop, please. Women, I beg una na. If una dey cheat, una no know as una go take cheat. Condom don finish for market. In as much as I don't support cheating, I'm not saying that a married woman should do that. But if una want to do, una no dey, wey no dey fear repercussions of infidelity in marriage. Una no dey play safe. Una get mind o. I fear my gender. Una get mind. I swear to God, may God forgive all of you that are cheating on your partner. Una wey be men sef, una no dey hear word. As people dey cry come social media, dey reach us as wife dey cheat on them. You guys don't need to take permission from your wives before you run a DNA. You don't need it. Just get the child's saliva. Without the consent of the woman, go to a registered hospital that carries all these tests and do it before it's too late. All this kind thing dey break my heart. Honestly, pikin no go resemble una, una go still dey nurture pikin. Why you no go do am that very time wey the woman go piss, collect the pikin spit? Eh? We no dey even dey talk of blood this time around. Spit. Carry am go obodo oyibo, put am for tube anywhere, even within Nigeria. You do am, the woman no go know. Eh? Than all this nonsense and ingredient. It's better say you break the marriage at that early stage than to come break am when marriage don get how many fruits from it. So men, stand up to your feet and say no to your defeat. Na so, those who have ears, let them hear. Thanks for watching to the end.